Bismillahirrahmanirrahim. Bermula jalan musyahadah ini terlebih hampir kepada Allah Ta'ala daripada segala jalan dan terlebih afdal daripada segala ibadah yang sunat 70 tahun. Makam-makam yang ka lalu, makam yang ka terakhir daripada seupada makam-makam tingkat yang ka lheueh neupeugah penjelasan, sampai pertama, dua, dan yang keulhèe, dan keupeuet, bahkan yang terakhir, yang ketujuh, yaitu makam musyahadah. Artinya, selalu syuhud Allah di dalam perasaan, bukan di dalam artian selalu bisa melihat masyhud dan tergambar masyhud. Tapi selalu adalah syuhud Allah. Selalu adalah hadir Allah dalam setiap gerak-gerik, dalam keadaan aman, keadaan sibuk, keadaan senang, keadaan apapun, dia adalah selalu dengan musyahadah dengan Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, lagèe-lagèe Allah, antée taneuk jak, Allah, antée taneuk duek, Allah, antée taneuk meututoe, Allah. Artinya, tanpa daripada taperhatikan kepada Allah Taala seakan-akan selalu musyahadah, antée tameututoe bisa jadi tutoe jih salah. Karena lagèe nyoe seakan-akan hana geusyahadah, hana geusaksikan lé Allah Taala. Tapi meunyoe selalu tanyoe dalam makam musyahadah, artinya lagèe-lagèe kemanapun dan apapun yang dilakukan, Allah Subhanahu wa Taala tetap akan geusyuhud ateueh gerak-gerik geutanyoe. Nyoe makam yang tingkat akhé nyoe leubeh hampir kepada Allah Taala daripada segala jalan yang lain. Dan yang kedua, lebih afdal daripada segala adalah ibadat yang sunat. Kalaulah sekali ibadat yang model nyoe ngon seumayang sunat 70 thon gèt meunoe. Nyoe tuléh di sinoe adalah terlebih gèt daripada segala ibadat sunat 70 tahun. Arti jih, pahala sunat nyang neuboh watèe jai that lé Teungku, tetapi hana tasyahadah, hana tasaksikan Allah Taala selalu akan turut hudur dan hadir dalam geutanyoe, maka pahala jih leubeh ubit, nilai jih leubeh hana padé na sempurna. Tetapi makam musyahadah adalah makam yang paling tinggi daripada segala makam-makam makrifah. Makam-makam makrifah nyang ka troh bak tingkat makam musyahadah, nyoe adalah leubeh rayeuk. Artinya, ureueng nyang ka troh bak makam tersebut, maka dit na le ibadat-ibadat nilai ureueng nyan ketimbang dengan nilai ibadat geutanyoe. Tinggai teuk apakah makam musyahadah nyoe ka na bak geutanyoe, atau ka ék taikut sertakan lé geutanyoe. Ini adalah hal yang lain. Yang kesimpulan adalah makam nyoe merupakan makam yang tinggi, dan untuk troh kepada makam tersebut ka lheueh na neuatô lé Teungku ilikot dengan dah adalah tahapan-tahapan. Apabila tahapan nyoe gohlom tateumé dan tahapan nyoe gohlom troh, nyang makam musyahadah tetap lagèe nyan. Nyoe musyahadah adalah di dalam, kon dalam pembicaraan, tetapi musyahadah adalah kon di dalam penyampaian, tetapi adalah musyahadah di dalam keyakinan dan di dalam perasaan. Beda musyahadah di dalam perasaan, beda pula musyahadah di dalam penyampaian. Musyahadah dalam penyampaian lagèe nyang ka lheueh neupeugah lé Teungku 1, 2 sampai 7, nyan jalan adalah musyahadah. Tetapi nyan jalan musyahadah, geutanyoe ka ék troh bak jalan tersebut. Ha, nyoe adalah hana musti dan bisa jadi adalah musti. Artinya, kalau ingin sehingga troh kepada makam musyahadah, jalan jih ka neuatô lé Teungku. Kalau jalan nyang ka neuatô lé Teungku dua peue, adakala troh, adakala gohlom troh, dan adakala memang han troh. Pakon keu han troh? Karena geutanyoe hana neupeugèt lé Allah Taala troh bak makam nyan. Karena geutanyoe kira-kira jih hana lom troh bak makam nyan. Meunyoe nan ureueng nyang ka troh bak makam nyoe leubeh tinggi daripada makam nyang kon makam tersebut. Sawa nyang ka troh, itu tergantung manusia jih. Dan kemudian adalah apabila ka neupeutroh lé Allah Taala, kon saboh hal nyang mustahil. Tetapi adalah boleh-boleh mantong Allah Taala neupeutroh kepada makam tersebut. Hinolah makna neukheun lé baginda Nabi, "At-tafakkuru sa'atan khairum min ibadati sab'ina sanah." "At-tafakkuru sa'ah khairum min ibadati sab'ina sanatan." Bermula tafakkur sesaat yang hasil dalamnya itu musyahadah dan zuk terlebih baik daripada, terlebih baik dan terlebih afdal daripada ibadat yang sunat 70 tahun yang tiada di dalamnya yang demikian itu. Jadi, tutoe Nabi nyang nyatakan tafakkuru sa'ah khairum min ibadati sab'ina sanah adalah makam musyahadah. Kon kira-kira jih nyan mantong-mantong tafakkur sesaat khairum min ibadati sab'ina marratan, yaitu taingat mantong meunan, bisa jadi tafakkur nyan peue tafakkur, bisa jadi taingat nyan peue taingat, tapi yang maksud dengan kalimat, dah lheueh neubri penjelasan di likot, lalu neikut sertakan dengan dali kata Nabi, "At-tafakkuru sa'ah khairun," hingga akhir, menunjukkan adalah tafakkur yang mengakibatkan dasar jih musyahadah. Ya. Apabila nyan dasar jih musyahadah tafakkur sa'ah, kemudian anda lheueh seumayang kadang-kadang geutanyoe talakukan tafakkur sesaat, nyoe memang makam musyahadah, adapun nyoe syahadah, bisa jadi nyoe, bisa jadi kon. Untuk taneuk maklumi nyang bahwa bisa jadi nyoe dan bisa jadi kon, payah tangieng lé makam geutanyoe nyan dan makam ureuëng tersebut. Ka iék bak makam tersebut. Meunyoe hana iék, berarti tafakkur nyan kon tafakkur yang maksud dengan kalimat baginda Nabi menyatakan. Peue keuh cit adalah tafakkur nyan tafakkur biasa mantong. Pike, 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 pike mantong biasa. Nyan kon tafakkur yang maksud nyoe, tafakkur sa'atan khairum min ibadati sab'ina sanah. Kesimpulan adalah, makam yang tertinggi daripada makam, daripada segala martabat makrifah adalah makam syuhud. Makna makam syuhud tentu adalah dua peue dasar nyang ka lheueh na likot. Yang pertama, hana sapeue na laén nyang na Allah. Dan yang kedua adalah juga segala sesuatu hana sapeue na memang nyang memang lahé daripada Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, sesuatu hana nyang na Allah, dan laén sesuatu juga hana meubri bekas hanya nyang na Allah. Nyoe nan, itulah makam syuhud. Syuhud Allah Taala dalam segala kejadian, syuhud Allah Taala dalam segala perkataan, dan syuhud Allah dalam segala gerak-gerik manusia. Makna jih pakri, hana mungkin manusia bergerak apabila hana Allah yang menggerak, hana mungkin manusia bicara apabila hana Allah yang memberi gerak bicara, dan hana mungkin ada pekerjaan kalau Allah tidak menjadikan pekerjaan manusia. Apabila ka tayakini nyang bahwa dumpeue nyan kira-kira neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala, maka mau tidak mau, bila Allah Subhanahu wa Taala nyan nyang dasar jih, maka hana sapeue pih buet nyang salah nyang teujadi kareuna nyan, nyan bék salah ujong. Kareuna dumpeue buet Allah Taala bék sampai salah jih. Muphom, geutanyoe memang bandum gerak, bandum buet Allah Taala. Oh, teujadi bak salah. Maka hinoe kheueh makna hadis, apabila manusia telah mendekatkan diri kepada lôn dengan nawafil, maka baru neupeugah lé Rasulullah, pendengaran nyang jimeudeungoe jih pendengaran lôn, tutoe nyang meututoe tutoe lôn, langkah nyang ibeuet langkah lôn. Artinya, Allah han neuiradah keu ureuëng nyan meunyoe kon bak barang nyang jroh dalam perkataan, han neuiradah lé Allah Taala kepada ureuëng nyan meunyoe kon bak teumpat nyang jroh di dalam pengangkatan, dan demikian pula di dalam berjalan. Inilah makna sam'uhul ladzi yasma'u bihi, kemudian basaruhul ladzi yabsuru bihi, dan seterusnya. Kesimpulan adalah yang bahwa ureuëng nyang ka troh bak tingkat neukendali buet lé Allah Subhanahu wa Taala geubri nama dia dengan aulia ataupun waliyun. Waliyun adalah man tawalla umurah. Sidroe ureuëng nyang ka neukendali lé Allah Taala akan segala kegiatan. Makna neukendali lé Allah Taala kegiatan, han lahé kegiatan gobnyan nyang di luwa daripada buet ridha Allah. Tetapi kadang-kadang kegiatan geutanyoe mantong le nyang menyimpang daripada peue nyang ka neuyue lé Allah Taala. Maka sama dengan tetap na dalam hitungan pula buet nyang teujadi nyan apakah memang hana neukendali lé Tuhan? Neukendali juga. Tetapi adalah hana jimat, hana jiikat dan hana terikat dengan hadis nyang ka lheueh na tabicarakan meunoe. Kesimpulan adalah makam musyahadah makam yang tertinggi, Apabila makam syahadah makam yang tertinggi, maka ureuëng tersebut leubeh rayeuk nilai ibadat droeneuh nyan ngon geutanyoe, ketimbang ngon geutanyoe melakukan ibadah kepada Allah. Syahdan, jika diperoleh bagi seseorang makrifah akan segala yang tersebut itu, dan senantiasa hudur hati akan yang demikian itu, maka jangan engkau hiraukan jikalau sedikit sekalipun ilmu dan dengan sedikit, walaupun sedikit sekalipun amalmu dan dengan anggota yang lahir, karena segala amal itu adalah persembahanmu kepada-Nya, dan makrifah itu anugerah-Nya akan dikau. Maka jikalau jauh segala, maka jauh sekali beda antara dua perkara itu. Kemudian, neupeugah lé Teungku saboh adalah tahapan dalam pemahaman sidroe ureuëng nyang ka neubri lé Allah Taala makam makrifah. Makrifah nyang ka troh bak tingkat makam musyahadah. Dan kemudian sesudah sampai kepada tingkat makam makrifah nyang troh bak tingkat musyahadah. Dan yang kedua, selalu senantiasa hudurnya hati akan yang demikian itu. Makam meurunoe ka troh bak tingkat nyan, iéleumé nyang tangieng lam kitab ka troh bak tingkat nyan, lalu kemudian adalah dalam ingatan di dalam até pih hana item kureueng. Meunyoe meunan, ibadat nyang ka menyatu dengan perasaan, jangan maka lé gata bék takheun, bék tahira, bék tapike sapeue keu ureuëng nyan, walaupun sedikit sekalipun amalmu. Dengan peue sedikit amalmu, dengan anggota yang lahir. Ibadat lahé hana padit na le, tapi ibadat batin leubeh teuga. Artinya, hana le ibadat lahé kon dalam artian tinggai wajéb. Nyoe bicara amal sunat mandum. Jadi, ibadat lahé adalah hana padit na le, tetapi adalah ibadat batin até leubeh teuga. Apabila memang leubeh teuga ibadat batin até sidroe manusia dengan Allah Subhanahu Wa Taala, hudur hati dalam segala demikian itu, maka neupeugah lé Teungku, jangan engkau hiraukan akan sedikit amalmu. Dengan peue bék tapike niet, amalan dengan anggota yang lahir, ilat dinyatakan, karena segala amal itu adalah persembahanmu kepada-Nya. Nyan ilat. Salat, zakat, ibadat, haji, dumpuk itu adalah kiriman geutanyoe keu Allah. Sedangkan seubalik jih, yaitu adalah balek, peue balek jih, persembahanmu kepada-Nya, dan makrifah itu anugerah-Nya akan dikau. Makrifah adalah pemberian Allah kepada geutanyoe. Sedangkan ibadat adalah kiriman geutanyoe kepada Allah. Meunyoe meunan antara satu dengan dua, atra geutanyoe keu Allah ngon atra Allah kepada geutanyoe leubeh gét. Meunyoe meunan adalah ibadat nyang niet, nyan persembahan geutanyoe keu Allah, makrifah nyang teuga persembahan Allah kepada geutanyoe, maka leubeh gét, leubeh sempurna adalah pemberian Allah kepada manusia ketimbang dengan nilai adalah kiriman manusia kepada Allah Taala. Artinya, ibadat sunat nyang lahé niet, tetapi ibadat batin le. Ibadat batin adalah dengan musyahadah. Kemudian ibadat batin adalah dengan kira-kira hudur até. Ibadat até adalah dengan tenang teringat kepada Allah Taala selalu, maka ureuëng tersebut leubeh gét ibadat, dan barang tersebut entah neutuléh itu adalah persembahan Allah kepada geutanyoe. Meunyoe meunan, hal tersebut adalah meunyoe Allah neubri, alhamdulillah. Meunyoe Allah hana neubri, maka dengan sendiri jih geutanyoe han troh bak tingkat tersebut. Kesimpulan, geutanyoe adalah hak droe teuh melakukan ibadah kepada Allah Taala karena adalah sebagai melunasi dan kira-kira untuk taselesaikan merupakan satu tuntutan dan satu kewajiban. Lalu kemudian apabila geutanyoe ka lheueh taselesaikan satu tuntutan dan satu kewajiban, Allah akan neubri balek kepada geutanyoe. Terpaham, apabila tapenuhi tuntutan dan memang Allah Taala nyang neumita bak geutanyoe gohlom tapeunuhi, bak tilon sang gohlom na peuluang Allah akan geubuka pintoe balek keupada geutanyoe. Gohlom na kiriman geutanyoe keupada Allah Taala, deungon seundiri jih gohlom na keunirém balek daripada Allah keupada geutanyoe. Meunyoe meunan, jalan jih pakri. Jalan jih adalah dari langkah pertama beuleu ibadah keupada Allah Taala, cara ibadah sesuai dengan aturan beuna teungku leungkap, maka mudah-mudahan makrifah neujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Satu. Yang kedua, untuk ibadat manusia kepada Allah Taala adalah itu di na le nilai, sedangkan memberi makrifah lé Allah Taala kepada manusia itu lebih nilai yang lebih tinggi. Meunyoe meunan adalah bentuk ibadat manusia kepada Allah Taala menurut geutanyoe ilée padit na nyang cukup dan padit na nyang mampu, lalu kemudian Allah Taala akan neujok makrifah kepada geutanyoe. Inilah nyang makna neupeugah Nabi, meunyoe memang gata ka troh bak tingkat nyan, bék tiak pike niet ibadat wala ubali, niet ubé niet, tetapi adalah nilai le. Le ubé le, tapi nilai jih leubeh niet. Artinya, ibadat lahé leubeh le, sedangkan ilmu makrifah dengan Allah Taala kosong até teuh leubeh ubit. Maka sama dengan nyoe leubeh niet nilai. Umum jih meunyoe bak geutanyoe, apakah memang ka troh bak tingkat pertama, yaitu leubeh le nilai neujok lé Allah, kembali lé sigoe teuk, apakah leubeh sempurna geutanyoe kirém keupada Allah Taala nangko? Kiriman geutanyoe keupada Allah hana padit na leubeh sempurna. Maka mungkin sekali atra Allah Taala hana padit na neubuka keupada geutanyoe pintoe nyang leubeh sempurna. Pakon? Karena memang lagée nyan keuteuntuan Allah Subhanahu wa Taala nyang ka nyatakan. Kemudian, toh contoh antara memang barang nyang na amalan geutanyoe tajok keupada Allah Taala dan makrifah nyan anugerah Allah keupada geutanyoe, seperti kata Ibnu Athaillah radhiyallahu an di dalam hikamnya, "Idza fataha laka wajhatan minat ta'arrufi fala tubali ma'aha." Nyoe ta nangko. Pu nun. "Idza fataha laka wajhatan minat ta'arrufi fala nubali," pu fala tubali. Ya? Ta. Hanjeuet. Ka meunan untuk hakim dia kalian putra bak mana, jin kalian pun tulis. Apabila membukakan Allah Taala bagimu akan segala pihak daripada makrifah, maka jangan hiraukan. Jadi, kon fala nubali. Ubali. Ya. "Idza fataha laka wajhatan minat ta'arufi fala tubali ma'aha in qalla amaluka, fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu ay yata'arrafa ilaika. Alam ta'lam anna ta'arufa huwa maurudun alaika wal a'mal anta muhdiha ilaihi, wa aina ma tahdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika." Kemudian Ibnu Athaillah dalam kitab droeneuh dalam Syarah Hikam dinyatakan, "Idza fataha laka wajhatan minat ta'aruf, fala tubali ma'aha qalla amaluk, fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yurid ay yata'arrafa ilaika. Alam ta'lam anna ta'aruf huwa mauruduhu alaika, wal a'mal anta muhdiha ilaihi, wa aina ma tahdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika." Apabila membukakan Allah Taala bagimu akan sesuatu pihak daripada makrifah, jalan neubuka lé Allah Taala dan maksudnya terarah leubeh nyan keunan, leubeh le makrifah, leubeh dalam makrifah. Maka makrifah lagée nyang kana makrifah di nyang likot, walaupun tingkat bersatu, dua sampai tujuh. Makrifah tetap awaluddin makrifatullah niko. Apabila Allah telah membuka bagimu akan sesuatu pihak daripada tingkat pihak makrifah, maka jangan hirau engkau sertanya jikalau sedikit amalmu. Karena bahwasanya tiada membukakan Ia bagimu, melainkan padahal menghendaki Ia bahwa mengenalkan diri-Nya kepadamu, Tiadakah engkau ketahui bahwasanya makrifah itu anugerahnya atasmu dan segala amal itu engkau mempersembahkan akan dia kepadanya? Maka di mana jua sama jauh sekali beda antara barang yang engkau persembahkan akan dia kepadanya daripada barang yang yaitu anugerahnya atasmu. Intaha. Karena mengenal Allah Ta'ala itu sekali-kali tiada boleh dengan usaha dan ikhtiar daripada hamba, melainkan dengan semata-mata anugerahnya jua kepada hamba. Itulah pengertian nyang ka dinyatakan lé Teungku bunoe, "Idza fataha laka wajhah," hingga pada akhir. Kemudian neupeugah lé Ibnu Athaillah dalam kitab Sufi nyan, yaitu dalam kitab Syarah Hikam, lagée juga nyang ka na penjelasan nyang ka lheueh na. Allah ka neuinginkan supaya neubuka makrifah. Meunyoe ka neubuka pintoe makrifah kepada sidroe ureuëng, nyan tanda Allah Ta'ala ka neuneuk peuturi droeneuh bak geutanyoe. Maka meunyoe Allah ka neuneuk peuturi droeneuh bak geutanyoe, neubuka pintoe makrifah. Makna neuneuk peuturi droeneuh bak geutanyoe sama dengan adalah yang pertama, Allah saboh zat nyang na dan saboh zat nyang wajéb taturi. Jalan teumeungaku na adalah memang karena zat Allah Ta'ala zat nyang na. Dan kemudian wajéb taturi, wajéb taturi juga neuilham, neupeurunoe lé geutanyoe, bak geutanyoe lé Allah dengan saboh jalan, dengan jalan nyan memang taturi Allah Ta'ala nangko. Meunyoe meunan, sidroe manusia nyang memang terarah kepada jalan yang dengan jalan nyan adalah leubeh mengenal Allah, dan kemudian baru di likot nyan melakukan ibadah, ketimbang sidroe ureuëng adalah neukarunia lé Allah Ta'ala le ibadat, tapi jalan mengenal Allah hana padub na leubeh bersih, maka bak watée tersebut neupeugah lé Teungku leubeh gét walaupun niet amalan, kon dalam artian hana, leubeh niet amalan tetapi pintoe makrifah leubeh dalam, ketimbang leubeh le amalan pintoe makrifah leubeh ubit. Pakon keu jeuet meunan, pintoe makrifah adalah itu pemberian, tanda neuneuk gaséh. Sedangkan pintoe amalan itu merupakan satu tuntutan bak geutanyoe sehingga payah geutanyoe lakukan. Sehingga dengan demikian adalah makrifah dengan tingkat ka meusapat dua peue, nyoe leubeh tinggi mutu. Tingkat makrifah ka neubuka pintoe lé Allah, dan tingkat amalan juga memang ka cukup maksimal neubi lé Allah Ta'ala. Maka nyoe keuh barô trok bak tingkat nyang leubeh sempurna. Meunyoe meunan, bak saboh nyang ka leubeh sempurna, takalon teuk bak aulia-aulia ureuëng nyang jroh-jroh, makrifah droeneuh nyan leubeh tinggi, dan kemudian adalah amalan droeneuh nyan juga leubeh le. Até taneuk cok keusimpulan nyang bahwa ibadat pih hana, makrifah leubeh lom hana nangko. Nyoe hai tem nangko. Pakri cit adalah makrifah tateupeue na, ibadat akan kureueng beu leubeh gét. Ketimbang adalah ibadat teuga sigitu, makrifah leubeh ubit, kon hana gét, tetapi adalah nilai jih leubeh ubit nibak nilai pertama. Apalagi nyang kira-kira nyang leubeh jroh, makrifah leubeh tinggi, amalan leubeh le. Kemudian adalah pakon keu jeuet meunan, karena ujong daripada amalan berdasarkan kepada adalah makrifah kepada yang menerima amalan. Sehingga ibadat nyang tapeubuet lé geutanyoe beutôi-beutôi bersih dan beutôi-beutôi taalamatkan kepada zat yang ma'bud. Karena itu syarat keuh. Até ka troh bak tingkat syarat ibadat, maka syarat jih adalah nyang ikat deungon ureuëng ibadat, syarat jih meuikat deungon ibadat, bahkan syarat nyang keulhée meuikat deungon nyang meuneurima ibadat. Istilah agama kheun, syarat meuikat deungon abidun, syarat meuikat deungon ibadatun, dan nyang keulhée syarat meuikat deungon ma'budun. Syarat meuikat deungon ibadah mudah bacut, Teungku. Tabuka kitab, tabuka buku, tabaca padit rukun, padit rukun, padit rukun, jeuet. Syarat nyang meuikat ngon kira-kira jih ngon geutanyoe ibadat mangat tabaca, Teungku. Pakon keu meunan, karena takalon kiban syarat lôn leumeuk seumayang, peue atra aturan bak lôn terpenuhi. Tetapi syarat nyang meuikat deungon ma'bud agak sulit. Taneuk mita syarat nyang meuikat deungon ma'bud sulit, Teungku. Pakon sulit? Kira-kira jih taikuti saja peutunjuk, boleh jadi teupat, boleh jadi han. Tetapi meunyoe syarat nyang meuikat deungon abid, geukheun rukuk meunoe, ka hana tukri peugah, takalon kiban ureuëng rukuk, dia peugah nyan ban beusanteuk rueng, Teungku. Keumudian takheun syarat nyang ka meunyangkot keu ngon ureuëng seumayang, syarat bak seumayang, teupeugah pih tamong watée kiban, nyoe ban tageulong kayée, inoe panyang ubayang kai tamong watée. Nyang meunyangkot deungon Allah Taala, peue tageulong nyoe. Hana peugah nyoe. Apabila hana teuoh peugah sehingga teugambar Allah Subhanahu Wa Taala nyan adalah nyoe kheueh nyang kira-kira nyang puih. Meunyoe meunan, leubeh puih peusiapkan syarat nyang na bak ma'bud keutimbang syarat bak abid dan keutimbang syarat bak ibadat. Apabila syarat ma'bud gohlom terpenuhi, syarat ibadat dan syarat kira-kira abid agak mudah bacut, maka nilai jih agak sedikit kureueng nangko. Maka leubeh le nilai jih adalah lagée nyang peurtama bunoe, yaitu syarat nyang na bak makrifah leubeh tinggi. Pakon keu jih leubeh tinggi? Karena Allah Taala meunyoe ka neubuka pintoe makrifah, sama dengan adalah neupeurkeunalkan diri bak tanyoe ilée sibagai hamba neuh. Keupeue neupeuturi biet-biet adak beurangkaho kajak, beurangkapeue kapeubuet, beurangkapeue mantong nyang katuri nyan lôn seubeuna jih. Sama dengan leubeh makrifah geutanyoe, leubeh tatukri nyoe hinan Tuhan, leubeh tatukri nyoe meunan Tuhan, leubeh tatukri nyoe nyan Allah, maka sama dengan jih meunyoe gohlom troh bak tingkat makam makrifah, maka bisa jadi nyoe nyan padahai kon sang nyoe. Nyoe lagée nyan sang-sang nyoe. Maka dengan karenanya, teukalah sifeuet keuraguan-keuraguan nyang hana padub na beureuséh daripada tanda-tanda, nyang tanda tersebut hampir-hampir na tanda nyan nyang na bak manusia dan bak alam. Keusimpulan adalah tanda-tanda alam bék na ubé keuteuneuet lé bak Allah Taala, hana mungkin akan gadôh tanda-tanda untuk keusamaran sang-sang na Allah ngon alam rab-rab sama, terkecuali adalah dengan dasar makrifah. Pakon keu jeuet meunan? Karena sesuai dengan labit makrifah, i'tiqadun jazimun muwafiqun lil haqqi. Kalau makna muwafiqun lil haqqi, itulah makna mengenal ada sesuatu karena ada, bagaimana kita kenal benda dan zat yang ada, sebagaimana memang ada sifat ada pada zat itu tersebut. Allah Taala na, kiban na, kon karena gadôh hana. Allah Taala na, pajan na, karena hana meuikat ngon zameun. Allah Taala na adalah teumpat toh na, hana meuikat ngon teumpat. Allah Taala na, pakiban na, hana meuikat ngon model. Meunyoe meunan kita mengenal Allah tidak diikat oleh zaman, Allah hana jiikat lé teumpat, dan Allah hana meuikat lé model. Meunyoe meunan taibadat kepada Allah karena droeneuh hinan, kon. Taibadat kepada Allah Taala karena memang droeneuh nyan lagée nyan, kon. Taibadat kepada Allah Taala karena memang bak watée nyan na droeneuh nyan, nyan pih kon. Jadi meunyoe meunan, taibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah karena memang droeneuh nyan nyang memang memerintahkan kepada geutanyoe, ka beutôi-beutôi taturi, makna ka beutôi-beutôi taturi, meunyoe teugambar nyang bahwa sesuatu nyang taanggap nyan nyang taseumah, tapi bak jih na tingkat satu daripada sekian, maka gohlom geuanggap itu makrifah. Zat nyang taneuk kirém seumayang lé geutanyoe, taneuk kirém ibadat apapun, mantong teugambar bak droeneuh nyan na saboh model. Mantong teugambar bak droeneuh nyan na saboh teumpat. Mantong teugambar droeneuh nyan na saboh zameun. Sama dengan itu adalah gohlom makrifah nangko. Artinya, Rasulullah neujak teurimong seumayang meujan poh. Rasulullah neujak teurimong seumayang meupat teumpat. Rasulullah neujak teurimong seumayang meukri berhadapan dengan Allah. Sama dengan Allah nyang teumpat neuneuk peuwajéb seumayang kepada Rasulullah meujan, meupat, meukri. Nyoe gohlom makrifah nangko. Man pakri cit, atra nyan na kiban cara bék meupat. Atra nyan na kiban cara bék meukri. Atra nyan na kiban cara kira-kira jih bék meujan nangko. Pakon keu jeuet meunan barô beutôi? Karena adalah nyang peurintah seumayang kepada Rasulullah adalah zat nyang hana teumpat, zat nyang hana zameun, dan zat nyang hana potongan. Zat itulah nyang memerintah. Meunyoe meunan Rasulullah neujak meurumpok ngon Allah Taala, neujak meurumpok ngon saboh zat hana teumpat, neujak meurumpok ngon saboh zat hana zameun, neujak meurumpok ngon saboh zat nyang hana kira-kira jih kaifiat. Pakon jih keunan neuyue jak? Itu adalah geuatô adalah teumpat pertemuan. Teumpat pertemuan neuatô lé Allah Taala, hinan kajak kajak deungon. Sedangkan Allah Taala nyang peurintah kepada droeneuh nyan, Allah nyang akan mengirim salat kepada droeneuh nyan, kon di sinan, karena hikmah daripada Isra Mi'raj adalah linuriyahu nangko. Neumé Rasulullah lé Allah Taala neukeumeuk peuleumah, neukeumeuk tayang basa geutanyoe nangko. Hana musti hinan tayangan, hana musti watée nyan tayangan, hana musti lagée nyan tayangan, maka menunjukkan nyang bahwa nyang droe buet nyoe meunan ko. Ada geupeugét uroe nyoe karikatur filem itayang tanggai 1 buleuen 2, tanggai 1 buleuen 1 2021 nangku. Peugét? Awai lom. Kemudian teumpat peugét, golom teuh meunan. Model tayangan, golom teuh nyang lagée nyan. Oleh karena yang demikian, pada malam Isra Mi'raj Nabi bék teugambar nyang bahwa hinan meurumpok, watée jiem nyan meurumpok, teuma taneuk kheun pakon jai nan hat nangku. Ha, itu persoalan jih hana munafikan. Sama dengan adalah jiem nyang tabicara jiem meurumpok, tetapi adalah nyang tameurumpok hana keunong jiem. Teumpat meurumpok, zat nyang tameurumpok hana di teumpat. Cara meurumpok, zat nyang tameurumpok hana cara bak droeneuh nyan nangku. Maka dengan sendiri jih, begitulah kira-kira Rasulullah pada malam Isra Mi'raj, meunyoe lagée nyan teuikot, han menafikan, han teugambar nyang bahwa Allah Taala i langét. Han teugambar Allah Taala na bak poh 3 malam. Han teugambar Allah Taala adalah meunoe beuntuk droeneuh nyan dalam posisi duek ataupun dong nangku. Ha, inilah makna bila makrifah. Ka troh bak tingkat nyan, maka ibadat nyang geutanyoe lakukan, nyan meuteumé faham nyan adalah prinsip dan keyakinan nyan itu pemberian, sedangkan bentuk geutanyoe kirim ibadat kepada Allah Taala itu adalah merupakan satu, adalah apa nan, satu kebutuhan geutanyoe dan satu kewajiban dan tuntutan. Kemudian, pakon keu nyang meunan? Nah. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ariftu Rabbi bi Rabbi." Ya, "Ariftu Rabbi bi Rabbi." Kukenal akan Tuhanku itu dengan Tuhanku, yakni dengan anugerahnya kepada aku. Nyan kan, kana lam kitab laju, ka jeulaih teuh, antai tabrian pana analisa Quran laén, bék puntông-puntông nunggu. Ariftu Rabbi bi Rabbi. Lôn turi Tuhan ngon Tuhan, sang-sang, hideh sidroe Tuhan, hinoe Tuhan, taturi Tuhan jih ngon taeu hinoe nunggu. Hanya meunan nunggu. Paki lôn turi droeneuh, ngon turi gamba nunggu. Hanya meunan. Kiban cit lagée nyang keuneuk peugah teungku bak lam kitab mantong nunggu. Lagée nyang keuneuk peugah teungku dalam kitab, nyang keu meunan tapi pemahaman nunggu bék salah-salah. Meunyoe salah sama dengan jih salah pengertian atau meunyoe salah adalah juga salah pemahaman. Peue neupeugah lé teungku, yaitu ariftu Rabbi bi Rabbi. Kukenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, yakni, ha, itamah nunggu. Bék salah muphom. Peue makna yakni neupeugah lé teungku bék salah muphom? Makna jih ariftu Rabbi bi Rabbi, kukenal akan Tuhanku dengan Tuhanku, yakni dengan anugerahnya kepada aku. Ka habéh nunggu. Seungkira kon neubuka pintoe nyan lé Allah, hana taturi nunggu. Barô muphom nunggu. Pakon taturi Allah, pakon taimani Allah. Seungkira hana neubuka pintoe lé Allah Taala bak geutanyoe, hana taturi nunggu. Toh contoh jih. Ureuëng kafé han ituri Allah, hana neubuka pintoe lé Tuhan untuk kenal Allah. Geutanyoe nyang hana meurunoe, hana sempurna taturi Allah, hana neubuka pintoe roh meurunoe nunggu. Nyoe nan, aku kenal akan Allah dengan Allah, artinya adalah kon satu dengan dua, ada banding dengan banding-bandingan nunggu. Pakri cit, lôn turi Tuhan ngon Tuhan. Seungkira Allah hana neubuka taufik keu lôn, han lôn turi. Ya. Ya, ya. Nyan bak Rabbi pertama nyan peue mandum makam atau makam zat? Peunan? Ariftu Rabbi nyan, Rabbi nyan. Ariftu Rabbi. Ariftu Rabbi bi Rabbi nyan kira-kiranya kan bahasa Rasulullah. Meunyoe bahasa Rasulullah, Rasulullah neupeugah hana laén nyang leubeh turi Allah adalah Rasul. Hana laén nyang paleng turi Allah Taala adalah Rasul, tapi neuturi ngon peue? Ngon kareuna kerasulan, dengan kareuna keahlian, dengan kareuna ngon peue? Bi Rabbi. Seungkira Allah Taala kon neubi peutunyok keu lôn, ilôn han turi cit. Mi Nabi lagée nyan neuakui seungkira kon peutunyok Allah hana turi. Meunyoe bak geutanyoe kon leubeh lom nunggu. Man tinggai teuk, kenapa Allah memberi? Pakon Allah neubri peutunyok? Kareuna neumuek peuturi droeneuh. Maka lôn leumo peuturi droe lôn, hai Muhammad bak gata. Maka lôn bi teuk meunyoe nan, meunyoe Allah ka neuneuk peuturi droeneuh, alat turi neukirém ilée nunggu. Muphom alat turi nunggu? Meunyoe hana neukirém alat turi sama dengan han taturi. Alat turilah geukheun itu Rabbi. Ha. Alat turi geukheun Rabbi nunggu. Padahai kon Rabbi nyan. Bahasa singkat mantong teuk, ariftu Rabbi bi Rabbi sama dengan jih neuturi lé Rasulullah neupeugah Allah Taala sebagai nyang hakikat makrifah dengan wasilah. Dengan wasilah Teungku. Paki taturi nyoe nyan dengan wasilah. Paki taturi dengan perantara. Meunyoe meunan, "Ariftu Rabbi bi Rabbi," nyan nyang ka lé Teungku di sinoe, "Aku kenal akan Tuhanku dengan adalah Tuhanku." Maknanya apa makna jih? Yaitu dengan anugerahnya kepada aku. Kon satu kewajiban. Tapi satu pemberian. Meunyoe meunan padit na le nyang hana neubuka lé Tuhan, maka padit na jai nyang hana turi. Padit na le nyang ka neubuka juga neubuka lé Allah Taala peuturi, maka sama dengan karena memang le nyang ka neubuka. Kesimpulan pakri, ka neubuka lé Tuhan, ka neubuka. Sama dengan insya Allah troh bak tingkat turi. Hana neubuka lé Allah Taala, hana troh bak tingkat turi. Sidroe troh bak tingkat turi, sidroe hana lom troh bak tingkat turi. Jawabannya pakon? Karena sidroe neubuka, sidroe hana neubuka. Nyang ujong pakri, meunyoe neuneuk buka lé Tuhan tanda, itu tanda untuk na keuntungan bahagia. Meunyoe hana neubuka lé Allah Taala, itu sama dengan jih droe neuneuk yue turi, jalan turi hana neubuka Teungku. Droe keu wajéb ka turi lôn, tapi jalan turi hana lôn buka Teungku. Maka sama dengan jih, inoe lah nyoe keu kira-kira jih neuneuk peugét istidraj lé Allah Taala Teungku. Hana sidroe ureuëng nyang kira-kira wajéb turi Allah, keu sidroe ureuëng mantong. Bandum manusia adalah wajéb turi Tuhan. Kemudian takalon teuk buka pintoe, neubuka pintoe. Sama dengan itulah meunyoe meunan, ureuëng nyang lôn muet peuturi lé lôn, maka keu ureuëng nyan lôn buka pintoe lé lôn Teungku. Meunyoe ureuëng hana lôn muet peuturi lé lôn, keu ureuëng nyan han lôn tôb pintoe turi, lôn tôb pintoe turi, han lôn buka pintoe. Tinggai di bak geutanyoe, terima kasih Teungku. Alhamdulillah, neubuka pintoe turi deungon roh meuiman sigoe. Neubuka pintoe turi deungon roh meuiman taat, sigoe teuk Teungku. Mantong sudah syukur kepada Allah Taala Teungku. Apabila tasyukuri kepada Allah Taala, pintoe turi ka neubuka lé Allah Taala, maka peue makna jih? Ileumé turi nyang ka na han gadôh lé, ileumé turi nyang gohlom na ijak seutôt Teungku. Nyan syukur Teungku. Syukur adalah alat pengikat yang sudah ada dan alat mencari yang belum ada. Ya, meunan labé jih. Asyukru qaidul lil maujudi wa saidul lil mafqudi. Syukur terima kasih kepada Allah itu merupakan adalah qaidun, sebagai alat pengikat kepada nikmat yang sudah ada. Ka neupeuroh geutanyoe lam kalangan iman, syukru, jeuet keu alat ikat hai plueng bak iman. Kemudian neupeujeuet kepada ureuëng turi teuh makrifah, alhamdulillah, timang lagée nyang ka na. Oh, ka bandua pun na lagée ka na bakri, qaidul lil maujud, iman nyang ka na, makrifah nyang ka na, dia qaidun, tidak akan kurang. Dan kemudian wasaidul lil mafqudi, dan syukur itu saidun. Muphom saidun tu? Saidun pemburuan, kan? Alat buru Teungku. Jadi sama dengan dia alat buru. Nyang ka na han gadôh lé, nyang gohlom na ijak seutôt. Nah, nyang gohlom na ijak seutôt di jih Teungku. Inilah makna jih, "La azidannakum wa la in syakartum." Artinya, rezeki nyang ka na hana neupinah lé Allah, rezeki nyang gohlom na neubi mudah laén lé Allah Taala Teungku. Ya. Jadi meunyoe nan, daripada hék that dak seutôt nyang gohlom na troh teuh, mita mantong bu-bu hék. Terima kasih syukur di ateueh taat nyang ka na, maka adalah nikmat Allah nyang gohlom na akan neuyok lé Allah Taala. Ya. Kemudian, dan setengah daripadanya, yakni daripada orang yang musyahadah itu, bahwa memutuskan ia akan jalan itu pada satu ketika dan tempat, yaitu jalan orang yang majdzub lagi adalah salik. Dan setengah daripadanya, yakni daripada orang yang musyahadah itu, bahwa memutuskan ia akan jalan itu pada satu ketika dan tempat, yaitu jalan orang yang majdzub lagi orang salik. Ini adalah merupakan syariat. Artinya sebagai penyebab putra yang droe buet itu adalah pemberian Allah. Kemudian, di antara ureuëng-ureuëng nyang musyahadah, tanda-tanda ureuëng nyang ka musyahadah nyang ka troh bak droeneuh nyan, di antara penyebab troh, bahwa memutuskan ia akan jalan itu pada satu ketika. Lam sigoe lab troh, Teungku. Bisa jadi, Teungku. Nyoe nan troh lam sigoe lab, tanda jih kon usaha, Teungku. Kon usaha total, pemberian lé Allah Taala. Bisa jadi dalam masa nyang singkat, dan juga adalah bisa jadi tempat, yaitu jalan orang yang majdzub. Bisa jadi pada satu ketika dan adalah tempat bak saboh watée dan bak saboh saah, dan atra nyan adalah merupakan tempat kejadian jalan ureuëng nyang majdzub lagée ureuëng saleh. Majdzub sideungoe lagée takheun keuneuk keu idiot-idiot han ureuëng na. Hana that peuduli gob lé niko. Hana peuduli lé pula ingat, keu nyan lalau niko. Lalu ngon droe ngon Allah Taala mantong niko. Ya, itulah makam-makam ureuëng nyang ka ngon nyan geujak. Geujak hana pike peulaén, peubuet hana pike peulaén niko. Itu sudah majdzub niko. Ha. Makna jadzaba kan anco niko. Anco ya. Makna anco jih hana sapeue na laén, niko nyan teuntang ngon Allah sagai niko. Sang-sang ngon Allah Taala niko. Ha, jadi dengan sendiri jih hana pike sapeue lé perasaan, ingatan, dumpeue jih meuikat ngon Allah Subhanahu Wa Taala mantong. Ha, hi bak takalon siteungoh daripada ureuëng kureueng normal niko. Nyan biasa ureuëng nyang angkat-angkat pertama lé Allah Taala keu makam-makam tinggi, meunoe dasar pertama niko. Ya.